Deina, hay un tipo raro que se pone en contacto conmigo. Lo vi en el hospital. Nolan Stross. Era un paciente del proyecto como tú. ¿Sí? ¿Por qué estaba allí? ¿Qué quiere? Es un psicópata, Isaac. Mantente lejos de él. Asesinó a su mujer y a su hijo. Tendré cuidado. Soy el director técnico. Tenemos una emergencia activa en toda la estación. De acuerdo con el Código Civil de la Estación Titán, declaro la ley marcial. Todos los ciudadanos deben evacuar la zona. Daré orden de disparar a los saqueadores. Estos procedan de inmediato. Deina, creía que me enviabas al sector residencial. Esto parece un centro de reclutamiento de la uniología. ¿Voy bien? Sí. Ahí hay un antiguo punto de acceso de mantenimiento que te llevará por el sistema de eliminación de residuos hasta las Torres Cassini. Mantente alerta. Quizá lo que buscas sea la los biólogos fundados hace 200 años por nuestro salvador Michael Altman creen que llegará el día en que la humanidad será experiencia del poder que emana de un artefacto sagrado conocido como la efigie. Por nuestro salvador Michael Altman, creen que llegará el día en que la humanidad se une de el poder que emana de un artefacto sagrado. A este proceso toda la humanidad, una mente.
Tengo miedo, Isaac. No quiero morir, pero es la única salida. Tú no eres Nicole. Nicole está muerta. Tú no existes. Los soldados de Titan me han encontrado. Me siguen en una especie de nave. Ya casi has llegado. ¡Rápido! llamado Michael Altman realizó un descubrimiento que cambió la historia. De pronto, cuando Michael Altman reveló al mundo lo que había descubierto, millones de personas acudieron a escuchar. La Iglesia de la Uniología de los seguidores de Altman lloraron. En la actualidad, la Iglesia de la Uniología, mientras esperamos la gloriosa... ¡Steinman, te ha encontrado! ¡Entra en la iglesia, rápido! Dana, la iglesia de la Uniología. ¿Por qué aquí? Es un lugar en la estación Titán que el gobierno de la Tierra no puede supervisar. Separación entre iglesia y Estado. No, Dana, no deberíamos estar aquí. Es el último lugar en el que queremos estar. Isaac, mi hermano murió intentando rescatarte. Esto es importante. Funcionará.
Estoy en una sala de seguridad en lo alto de la iglesia. Reúnete conmigo aquí, ¿vale? Sé que tú también ves los símbolos. Significan algo. Strauss. Sí, veo los símbolos. Somos una amenaza para ellos, lo sé. Tenemos que colaborar. ¿Colaborar? ¿Quiénes son ellos? ¿Te refieres a Tyrell? ¿Strauss? Contéstame, Strauss. La catedral ha informado de 2 ciclos de compensación de presión durante los servicios del pasado domingo. El primero fue leve y solo apagó un par de velas, lo que hizo que el pastor O'Brien agilizase su sermón de forma inesperada, aunque agradecida. El segundo ciclo fue más intenso y provocó una descompresión que taponó los oídos de bastantes fieles y envió a varios a la enfermería. No era necesario.
¿Alguna vez te has sentido destinado a formar parte de algo más grande? Quizá lo que buscas sea la uniología. Los uniólogos, fundados hace 200 años por nuestro salvador Michael Allman, creen que llegará el día en que la humanidad se una mediante el poder que emana de un artefacto sagrado conocido como la efigie. Nosotros lo llamamos convergencia. Toda la humanidad unida por un solo fin. No puedes huir de dolor para siempre. Pronto suplicarás que lo reclames. Parte de algo más grande.
iglesia. Ha roto la puerta. Espera, anularé los controles de las puertas del área. También hay algo. ¡Isaac! ¡No creo que... Dana, ¿estás ahí? Isaac, no puedo desbloquear el arco. ¿Tú puedes hacer algo? A ver qué puedo hacer. Bien, cuando cruces, accederás al ala funeraria de la iglesia. Y luego a la cripta. Es muy importante que no... No. El gobierno de la Tierra no puede bloquearnos aquí. No. Dana, venga. Importante que no.